sinimung khai Binoy Debbarma, ang khai Fatikchorani ekta BJP ni Jubo Morchani karjokari kam khlainai. Hwnkhe ani card code tongbaio, age BJP ni samung khlaijak. Haiphano ang chini tabuk to social media ni chol, mobile rogo nugo ba jahate je bohut chini Tiprasano satogwi tongo, aboni bagwi ang naikha. Haiphano BJP khaiya ani kunu phaida kwrwi. Phaida kwrwi mane ekdom nok bo borok to age je CPM ni hai kwlai borok kam khlaio. Ba bachiri o je birodhi party khlainai no, khlaino khai ba jatini samung tangno khai borok dabi dakhariya chini Fatikchora elaka bo ponchai o. Ja bok bai baksa khlaina khai bokno khai rio. Obo hai khlai bok samung tango. O thani ang rajano hamjagoi, Maharajano hamjagoi, Maharaja samung tangma nugwi ang oro tini joining program o selen marikha. Nini logi khorok bwswk phaikha nini logi? Uko je ani logi tabuk je samani chwng abo andara je samani chini sir MD samani. Bwskang salo bo bahai uansuk tai tongo? Bwskang salo le jodi raja si kaham khlai samung tang tongo hwnkhe chwngbo bo bai tong thani ta. BJP khlai tongnai rok lam bujiya rok. BJP khlai tongnai rok jahate borok bo jahate raja si samung tamo nugo hwnkhe kaham khe hwnkhe borok phai tong ta. Chwng bai baksa joining phai tong. Jahate hamya lama o thanglai le sabo thanai bo hamya lama. Kaham lama se ma thanai bwle. Aswkno kok ani kok.